Kuzê ku ku pode prende ku erros ki normalmenti nu ta komete na nos vida? Exato, fika nes vídeo li te final. N sen papia sobri erros, sobri mistakes ki pessoas normalmenti ta komete, mas kuma ki nu pode lida ku el i pamodi kila ta kontise. Bom, nu ta komete erro pa un simples motivo, pamodi nos é imperfeitu, nos é ka perfeitu, devidu a imperfeição, infelizmenti, nu ta komete erros tantu na família, na nos vida pessoal, na trabadju, i montis di kes erros ten konsekuênsias, ou pode ser konsekuênsias pikinoti, dependendo di erros, ou konsekuênsias graves, né? Ma kuma ki nu pode lida ku erros, prinsipalmenti vivendu li na Amérika ki ten txeu preson, txeu korreria, I kel preson i korreria normalmenti ta pô-nu komete éru sen du krê, sen du persebe. Má kuzê ki du pode prende di kel-la? Pa speriénsia pesoal, devidu a un éru ki N komete, N sta ta tenta tra aprendizajen, kuzê ki N pode prende di kes érus. Pur isu, N kria partilhaba el ku nhos. Primeru kuzas ki, primeru kuza ki N sta prende ku nha éru é u siginti, un éru ki N komete ka ta difini nha pesoa, ka ta difini ken ki mi é, ka ta difini nha personalidadi i mutu ménus ta difini nha futuru. Anton, si bu komete un éru, ka dizanima pamodi bu faze kel éru. Mutu pelu kontráriu, faze kel éru transforma em algu bon, é algu ki pode djuda-bu na bu futuru. I ka bu dixa kel-la Pô-u pensa pamodi bo é bo é ménus ki otu pesoas ô ô bu ka ta konsigi txiga undi é ki bu krê. Sugundu kuza ki N prende é ser umildi sufisienti pa asumi nhas erus i rekonhese pamodi N erra. Kel-la ta djuda-m sigi en frenti. I terseru kuza ten aver ku un ditadu ki nha mai sénpri ta fla-m, prinsipalmenti na kel situason ki N pasa di komete un eru. El fla, Paraízu ten 24 pórta. Óras ki 12 fitxa, 12 ta abri. Pamodi ki N sta ta fla kel-la? Pamodi alvês un éru ta leba-nu a perde un monti kuzas i a ten konsekuénsias. Má lenbra u siginti, óras ki un pórta fitxa, otu ta abri. Óras ki bu perde un kuza pamodi un éru, lenbra la más frenti, si bu ser umildi sufisienti pa rekonhese bu éru i konserta bu éru, bu ta ten novus oportunidadi. Si bu gosta di vídiu sima kel-li, ka dexa di sigi-m li na nha perfil, li sin, sigi, só klika na kel mazinhu li sin i dexa un komentáriu kuzê ki ta atxa sobri kel-la. Beijinhos, até o próximo vídeo!